Uanamasingcha patimung swrang salni sanja jorao desi boom pekhaknani nangkha Jampuijala Shantinagar border area o kaisa gas factory swnamjakmani. Thanai sal kisa swkang themrang rok phaiwi a jagani samung tangnai rokno butok khlaimani hai khe ba rang twlangmani 30,000 ni slai kwbang rang segwi twlang thangmani hai khe ba samung tangnai rokno butogwi hai khe ba sak dererwi twlang thangmani mangpili kasamani yagulono swrang salni sanja jorao haino hai pekhaknani nangkha desi boom. O patimungno thangwi naikha Champaknagar outpost ni naimwthang khorni ojomarok tei phai manjak phaikha YTF ni President Suraj Debbarma. O patimungno rwksawi belai kheno tungphla laijak Shantinagar amchaio. BJP ni themrang rokno yasi surka, naitongdi Nokbar TV ni mangpiligo. 200. Tongo. Doctor gana phaidi. Yang bari masa beli ko. Kuchukti baksa uri lang. Omo simi ya, oro busa khai tong. Yang sa kita ma da, yang tola kasa kalai jak ma kalai ya. Yang kita tola tei kita parang liya. Sa kita ma parang liya ta. Parang liya ta. Tol. Kalai kita oro. Tola khula. Ono tam, mane, o investigation tam nana? Tamo swnam tok, ya tamo thanai ta. Tamo thanai? Hotor nama je ta ni, This is being happening seven times. Boro nai ta, omono boro. Who is Boro Babu? Who is OC of Radhapur? Radhapur OC apni sini diba. Sabo. Ano to sini diba na. Nung to Suraj Debbarma, chwng jotono sini, chwng jotono sini. Radhapur OC ta sabo. Krishna Saran Jamatia. Na bo phainai ta. Bo rup su khai ta, bono hap, chwng hap drop se. Yang, Media. Om phare diba. Kaham khe phunuk manai sir. Omon phare kana ta. Duma kotor phung the amo plus awas ma le. Amo duma kotor ya, amo duma kotor ya, boro sor ya, duma kotor ya, amo. Sor jo sor sound khna di ko. Amo duma kotor ya. Sor se. Papi khna lo, papi khna. Tini hwnkha omo hai gotha nang thangkha. Ang jokhon nokni phaiwi thunani hwnwi bisina boi tongkha. Koita time wngkha na? Emne 8:45 rok wngkha na. Hwnkhe a time o ani je oro tongnai labour rok, borok bo mai chabai, baksa mai chabai ya kho, baksa mai chabai oro achuklai kok salai tongo. Kisa khorang kotor kotor khe salai khe ta baksa mobile nai tongo. Hwnkhe ang khe o building tola o bisina boi tongmani. A somoio kaisa awas kotorma khe perkha, boom. Abo boom no. Hwnkhe a somoio Chini o samung tangnai rok bo aneng kharwi thangbaikha. Hwnkhe ang bo pala maliya atumsa. Tomok chai thangkha. Hwnkhe ani bike tongo, bike chabi nai tikhlaiwi ang bo kharwi thangkha. Last o hwnkhe bongno sai kwlangkha norok kisa sak samli tongbai gradi. Sabjani bo phai rw phaikha abo to chwng bo nukya. Abo hai ta. Hwnkhe kuno nwng bike khorang sobdo rok khna khna? Bike khorang sobdo rok abo kunu khnaya. Kunu khnaya na? Je obo je khainai rok sobo wngkha nwng sai da mankha? Abo to sabjan khaikha tamo hinwi sanai. Hor kuthuk jora omo hai khe khaimani, samung sitra khainai rok no wngkha na nwng uansuk da? Abo khe kubui kok no. Ang niji bo bujakna naikha. Hwnkhe ano buna naimani abo ang belcha rok romwi sek laikha. Ang bo siniya, mwkhang ri khapungjak. Bwswk rang twlangkha o jaga khe? Rang twlangkha 30,500. 30,500. Abono kare. Hwnkhe oro ani oro tongnai labour rokno bubaikha. Hwnkhe ano buna naima khe ang belcha rok kasukha yak bai. Hwnkhe ano khe to thapra phungnwi rwkha puila phaikhe no. Abo khe thangnaini gothana bo ta na? Thangnaini gothana ta abo. Bunai rok khe nwng sire sini? Bunai rok tang sip siniya. Mwkhang ri khapungjak. Hwnkhe bo, mane bo party ni khai rok se nwng simiya na? Abo to ang aswk ani knowledge o kwrwi abo hai rok. Bo party jan khaikha, ang bo saimaya. Hwnkhe o je tin je tabuk kichik michik tongmani aphuru tanwi kwlangjakmani da? Aphuru tanwi kwlangmani koi tini o borok, motor ni box rok bokhok baikha, tin kichikha, chini current bulb bokhok baikha pura. Hi kor table belsa bo bumani ha borok pura kwbai mamang. Aphuru je gothana wngmani, norokno nana direct butharnani bagwi da norokno target khaijak nang, tamoni bagwi target khaijak aphuru? Abo to butharnani bagwi da phaikha na rangni lubui da phaikha, abo to chwng aswk saimaya. Hwnkhe borok phai puila to hwnpaikha, "Keda ase, keda ase?" hwnwi hwnkha hwnkhe. Tamo wansa da nangkha borok Debbarma? Borok chini borok no. Chini borok no. Debbarma. Hwnkhe nwng o je borok no sira sini aphuru rogo se sinikha? Ang siniya. Tini ni je gothana wngma khe je bum phatrikha. Nwng bum khorang khnamani koita rok khnakha nini bum khorang? Bum khorang khnamani emni 8:45 tamkha. 8:45. Ani idea o. Nini sinimung? Ani bumung Suron Debbarma. Nwng bo jaga duty khai? Ang oro no duty khai, ang security guard. Bo jaga? Eko, L GF. GS company. O jaga nwng duty khai? Nini bumung? Suron Debbarma. Nini para? Ani para Gobinda Thakur. Tam bahai gotona wngwi norok tabuk horogo bag rok twi laijak abo? Chwng mai cha phaikhe kisa rest khlaimani ro. Sa hothat kore bum phatai rwkha. Kong khe wngya khe sobdo khlaiwi. Nuda nukha. Aboni bagwi chwng kirigwi tai jito kha kha ta. Bolongo. Bolong bwskango. Bolong digi kharbai khe ta norok. Norok koijon tongma jaga? Chwng noi jona no tongo. Noi jona tongo. Hwnkhe oram oram nokni o jaga ma hai rogo je bujago rang sekjago. Khe o borok da khai paikha na nangkhe tamo bwtwi norok. Abono to chwng bo sai manliya. Khe amo khe norokno bum phatirmani sobo wngkha na norok sai da man? Chwng sai manya sobo. Sai manya. Koita rok bum phatikha norokno? 9ta digi. 9ta digi. 8:40 erokom bajajak. 9ta, 8:45. Aphuru chwng mai chajak, kebo mai chajakya tongo, hwnkhe baksano hwnkhe jamra tongo, noi jona hwnkhe ba. Orono tei ponto khe oro swtwina phaikha, hwnkhe bisna swnai tongo. Oskai dam khe khna phase tei hor phase kwkhrang khe emon erokom khe akromon moto khe tongkha, hwnkhe ang le bono tama jani wngkha last hwnkhe ang le abar bono ringsugwi hakha. Mane hor kwchwng kwchwng ma nukha. Emon kwkhrang ase bum phatik hwnkhe tama. Biyang digi, biyang digi. Biyang digi no. Biyang digi. Yang puito klai thangkha wngni nai de. Norok tongmani ukuluk bini phari da na. Omo hai hwnkhe o gana rok se ma tongo. Kaibiswk phati, kaibiswk phati phati khorang. Ekta no phati o. Ekta phati o na. Norok wansukmung nokno butharna bagwi de omo khe bum rwjak khna. Ang bono samya, khe ang bo kio iro kono. Chini wansukma khe to bwswngo kogwi rwkhai to chwngbo bebakno thwinai. Ba bwswng di kok kha, butharnani di phaikha na khe. Emni di sikrimani di wngkha chwngbo kaham khe sai manya. Norok tini koi jona labour tongmani jaga? Noi jona. Noi jona tongo. Biyang ni norok khe? Chwng Bilonia division. Bilonia ni. No joto Bilonia ni. Ek jaga ni no. Mane oro thuwi samung khlai tongkha phaimani tana. Khe o jaga bwskang salogo bo omo hai khe rang rok sekjak tongmani, norok khwna khwna khe sai da mankha. Ang no tongo aphuru. Hinkhe kono party ni ya jati ni emon somporko ya chwngbo hinkhe bairani phaimani se hinkhe ba samung tangna phaimani ba. Hinkhe bo rang di dina phaikha, tongna di phaikha, chwngbo bono samya ta. Hinkhe bahai khe borok sapra bupra khaikhe motor nosto khaikha. Abo khe thangnani horni gotona o tana. Aphuru khlaikha, hinkhe ang bo sigo hinkhe do pailai situ hinkhe ka chini je mistri tei waisa phaidi, waisa wngkha hinkhe tei dui bar wngna da. Hinkhe kha ang bo phaikha. Hinkhe phaimani pore hinkhe tini hinkhe omo akromon hinkhe bum phatikha hinkhe chwngno bebakno thangnani ma juga kha ta, jano to bachaina nangna bla. Rang kok puisa maya phano wngthu. Hinkhe rano to bachaina nangnai. Bachaina nangnai. Aboni bagwi chwng to pojar juga kha. Akai orono le chwng thuya tini. Police rok bo chwngno. Police rok phano wngthung, riya phano wngthung, chwng thuya. Police phaikha hinkhe dui pura rait ma tongnai. Pura rait phano tongthuk. Gotobaro phaikha hinkhe 2 ghonta ba 2.5 ghonta phano tongya, 1 ghonta phano tongya. 1:30, 2ta somoi se phaikhe bo. Waisano kisa thango, par thango. Tabo horo le biyang thangna hwnwi bag rok kari lai khe no. Chwngno oroni kutul na hwnwi. Oroni kutul nai. Nogo to thangmaya tabo horo. Norok bolong bising khari tongo. Bolong bising khari tongo hwnwi na thaching oke. Je o malikni je o bumung, je o nongni o jaga samung khai tongma norok malikni bumung tongo. Malikni bumung khai abo Abinash, Sukanto, Narayan, ar keha jani bumung maya ang. Hwnkhe o malik rok tini phar phaiya tabuk horo, norok khobor da khaikha? Phaiya. Sudu phone bai mang. Norok tini khobor da khaikha? Khobor da khaikha? Khaiya ko tabuk jor tei? Khlaiya. Tini phone khlaima se receive khlaiya. Receive khlaiya. Ponchai thani phone khlaijak, receive khlaiya. Ang le siya, borok se mistri hwnkhe. Khorok bwswk khe nukha je yang hor bum phariwi hor kasamani. Chwng jitono nukha. Jitono chwng mai chabai o jaga no tongo ta. Norok o jaga no mane nong gandi nogo tongmani na? Aphuru o bum phatikha. Ang khe ri bisna swnangwi phaima se ponchono tei oro bo minus khe tongo hwnkhe emon kwkhwrang khe nungo hwnkhe hor. Kiri thangkha. Kiri thangkha. Botam wngkha waisa emon jar khaikhe sajnai kwrwi. Yang puito phase khlai thangkho. Bai kaisa thai. Norok khatang wansuk aphuru rogo. Uma, gunda no phaikha ta. Aphuru hwnkhe sapra bupra hai kwlangya diba. Teibo tini hwnkhe hai khe. Eto prano to ma kri. Bupha hwnkhe tini bo obo haino khaina phaikha ta. Hwnkhe rang sankha hwnkhe rang kwrwi khe rang rinai. Mukha mukhi hwnkhe to ang phano dara jephano phaidi hinba sanai. Gotobar phaimale mwkhang ri khaphungjak hwnkhe siniya. Haikhe chwng le nijera nijera se hwnkhe ba. Jephano phaidi hinba sanai. Atwi sikok hai khe bum phatai rinai. Iyo mwkhang ri khaphungkhe rang san phainai hwnkhe chwngbo siniya ta. Nwng phano dara ani elaka thangkha hwnkhe nwngbo no siniya wngnai. Ang bono nono siniya wngnai somoigo. Hwnkhe chwngbo bairani se hwnkhe ba. Hakchalma o Bilonia sub divisional ni chwng khe. Tini khe nuda nukha khoroksa phano. Tini bo nuya dara hwnkhe. Hor chuma se nungo biral kwbangma. Chwng mai se chai tongo hwnkhe bahai. Norok wansukmung tamo bum phati rwo mai da. Sido janai. Bai khe wansuk thai. Chwng kono nungwi to saima ka bum no hwnkhe jotono. Chwng kono sutro kwrwi mitro kwrwi hwnkhe ba. Nirapota chwngle chalai nunglai tonglai. Kam khlai. Kapang samung khaimani jito. Mai khoroksa chagwi. Isini rapota thuna hwnkhe jito ready wngmani se hai. Porishram khai chwngbo thunani chanani ektu chagwi nungwi rest khainani chwng nai. O somoi se ai khe khe. Porishramni bagwi chwngbo rest khaiwi. O lingjak khating khai chwngbo thunani naikha bini chagwi. Naidi it goda kauri kha buru ma jakha khe breng nai. Pura it goda ma kha bwswk. O nok phasi nai de nung nai. Chwng se swnam bo bono. Tongnai ba. O no bolai khai se swnam ya nai ma se swnam. Tini le police rok phano thuya dara. Chwng thukla. Tini le police rok phano thuya, hor asuk tum phano thuya. No tini bor thani tabo. Ai nai. Thuliya tini tai. Thuya tini. Chwng thuya. Khana phunga khe nogo thanai abo hai de wanso. 15-20 minute bo thang phaikha hinkhe, o somoi aro je gunda rok phaikha hinkhe chwngno. Om bo thaio tini je gothana nang bo thaio. Bo thaio gothana nang tini. O jagani bumung tamo? Atharghat. Atharghat. Ya khwna phung aikhe khe no norok joto nogo thang sinai tei tongliya ta na. O jaga no aro samung khailiya ta. Tei samung khailiya na aro. Tangthai ba tangliya. O kwchal twtwi pha bum kor khe. Sujan khe khamanai de. Tai aro kong mago. Chwng to sujoya chajak se hinkhe ba chwng kharma kha. Yakung sai thangkho. Kun dukhu namo kha? Lingka sing thangkha ta. Kun dukhu namo kha? Nai de, Sulemani. Rwbung tongkha rwbung. Nai de. Hinkhe daksa mani jota phase bora thangkho. Tukjamani. Biyang de ma kharkha nang biyang. Omo tei, e kike. O naiga na thangkha bakha. Imo tei no ma khao. Nai de. Nai de. Tama lama no sui thang nai de. O mai chana thang kale sui pha thang nai. Sui pha thang yo. Hani khaichung ma thang ta na. Saichung no. Obai kike oro ke naiga na thangwi. Dara tamung khu. Ni sama se. O khardi khardi. Tini raha kisa police phai tongo hwnkhe ang phone khaikha na. O police MLA rok na kogwi hwnkhe bichar sudron khainai. Ni saka hwnkhe. Oro no jotono sio. Mo wngkha actually chini Radhapur thana tei Jompuijala thanani kwcharo kwlaijak, border kwlaijak. Hwnkhe o jaga hwnkhe emni chwng sinijakmani hwnkhe mo Santi Kali Ashram ni gana hwnwi chwng sinijago. Oro wngkha IGGL ni je tabuk construction choli tongmani. O jagao thangnai koikdin se swkang bo haino BJP ni themrang rok sujakok. Ar tei kunu khok, mane, khok huijaknai kwrwi. BJP ni themrang rok phaiwi o jaga butok khaiwi o jaga rang tlangwi thangmani chwng abo chwng norok joto nugo. Sondan potrika o je kamani abo chwng nukjakha. Tini tei kaisa haino hai tamo wngkha o jaga o je chini o jaga handmade bomb, local handmade bomb abo swnamjak oro teisa khitarjakha. Oro khitarjakmani yagulo chwng khnamani poreno chini joto sikla rok chwng oro phaikha. Phaimani yagulo oro tongo chini oroni je mwrwknai chini Gobindo Thakurni chini ani mamani kwlaio, actually ani mama Suron. Bo bo oro tongwi tongmani. Aboni yagulo borok teisa phaiyo oro tini handmade bomb khitarmani yagulo kaisa oroni borokno kaisa sikirimung rwnani bagwi. Mono nukjago je bwskangni chongbarino twi ba jesphano kwlai o area o kaisa borok o sringkhol kaisa mane swnamnani borok chesta khai tongo. Ang oro jaga phaikha prai around 1 ghonta, 1 ghonta naisingkha, oroni Radhapurni OC no naisingkha, kintu tabuk sak jora phano kunu sokphaiyakho. SP bai kok salaikha, additional SP bai kok salaikha, kintu kunu amoni kunu tabuk sak reaction naiyakho. And chwng nukha Sondan potrikalo clearly, ekdom poriskar babe chwng nukha je o koyekjon borok rok o jaga phaiwi je themrang rok, rang sanai rok, rangno lutinai borok rok, borokni mungwi Sondan potrika rok clearly bumung phaimani yagulo bo tini sak jora Radhapur OC kuno obono twi naimanya, kuno ekta step naimanya. Abo tam phaikha je SP ni, SP West ni je instigation bai je borokno thana ringjakha, thana ringjakmani pore borok tini amsa kunu result rimaya hinwi chwng abo jotono khnakha hai se. So bono chwng nukha hai se. I borok rokno ang sana nai hai se tumungno borok administration level ni hoite borok no ready khaimani khe we are here as a responsibility, as a responsible citizens of this area. O area ni responsible wngwi chwng ready tongo hai se, mono romnani bagwi. Amo ang koina naio, i borok rok wngkha tini kisu ekta Chief Minister ni dagimung bai, Bipin Debbarma ni dagimung bai, Reboti ni dagimung bai borok rok tini lorinai borok rok hai se. Abono borok naio je o bwskango Tiprasa area o sudu borok gundugul khai chesta khai handmade bomb bono rang puisa rwui borok Tiprasa rokno gumra khaina bai chesta hai se. Emong tumuno mahai nung tong hang khe chwngbo yak khajagwi tonglak do, chwngbo yak khajagwi tonglak, chwng mono jotiso chesta khai tongo. And mo hai rokno tumuno police administration theke kuno ekta mane borokno tam sanai yapri sejai hang khe chwng responsible citizens of this area wngwi chwng borokno yapri senai hai se. And mo tabuk sara sikla rok aware wngjak, joto sikla jotono ready wngjak, tumuno borok omo haino wngbai hang, mwthangya hang khe chwng just mo kahai nai tongo hai se. Nai tongmani yagulo chini bwskango beng list tongo, sabo sabo tini o area o involve wngjak, sabo sabo mohai gothona involve wngjak. Jompuijala area ni wngthung, Takarjala area ni wngthung, nini Khumulwng area ni wngthung, chwng borokno already bong thani chwng list mankha, list manmani yagulo chwng just nai tongo, jorani bisingo chwng bono reaction rwnai hinwi ang koinani muchungo hai se. And chwng thangwi nukha o Jompuijala area o thangnai koini se swkang. Mo hai kwbangma borok chesta khai tong hai se. Kintu chwng khwnamani yagulo police administration thing kun najakya. Tomung najak hwnkhe police administration is totally failure. Police administration mono failure khaimani bisingtwi chwng public le failure wnglak, abo ang poito tongo hai se. Hambai. Tabuk swk jora gonta khanek wng thangkha gotna wngmani. Tabuk phano Radhapur thanani OC ba thanani borok naima thang bodol phai sok phaiya. Hwnkhe borokno bobo hai norokni eko tongnai, kok phirokmung tongnai, tabuk swk jora phai sok phaiyani bagwi. Na, bo ang sanani naio, jodi no Radhapur thanani hoite borokni kuno naimwthang hoite borok jodi no kuno action naiya hwnkhe abo last option o public no decide khainai hai se. Aphuru police rok ta nangjak thung. Public rok jephuru abono dainai khaiphuru hwnkhe police khe samni logi tongna ba. Because police hwnkhe borok sobta neutral ma tongo. Borok na public ni ya, na wngkoni ya, because police rokno chini bagwi justice nai rok hai se. Thangnani je gotna wngkha, hwnkhe lutpat phano wngkha. Hwnkhe tini ni o gotna o khe tamni bagwi omo hai buma pekha khna? Mane maybe romdi borok maybe teisa hai hai lutpat khaina chesta wng tongna. Kaisa karon kaisa chini state kaisa development work wngwi tongo, kaisa development samung choli tongo. Mo hai borok to sablai je BJP sudu mane development unnoti ba sai tongo. Kintu mo hai kunu unnoti kwrwi. Je jaga development work, je jaga tribal welfare phang thung, borokno percentage rwmani yagulo se Tiprasa elaka o development work phai hai se. 10% rwdi, 12% rwdi, 15% rwdi yagulo se nini Tiprasani elaka o development work phai. Karon omo hai development work rokno, omo hai development ni samung rokno borok bwskango mane tamo sanai, kati rwui borok kasuwi kasuwi borok chanani abono bong kaisa chesta. Hambai.